Hati omugaiga Matama, ogu n'omurundi ku oriba nootsigura, oreke kwebembeza ebintu. Hati eky'okureeberaho omugaiga Matama, ebintu ebi wambiihire byona kuri naagyenzire naiwe, nkaabaire ninkureeba nk'omuntu owambiihire. Omugaiga Matama, ka ngyende osiibe gye bambi. Reka tureebe. Garuka oshutame turye. Kwonka sinkubuuze, waaza waagamba nangwa naabihurira ebi waagamba byona, ka waagira ngu haine omwojo ou oine, tugyende nawe okamwanga nk'oku waanyangire oba okagwa aha mahega, ogwire aha mahega? Ee, okangira ngu oine ou oine. Nyowe waanyanga, naija naakugambira ebyangye byona, waanyanga. Ee, ka tubare ngu nkaba ninkubiiha. Eby'obugaiga bwangye byona ka tubare ngu nkaba ninkubiiha. Afazari ka waabaire nooza kuba noomanya ngu oine nyowe waaza tuza kuba tusiiba hamwe nituhanika. Nituhanika embiire, nituhanika ki, kwonka omanya ngu oine omushaija. Nawe okamwanga. Eh. Kandi n'enki kawara? Hati ekikukuriza niki? Hati nangwa kamanze nyebuuze nkanye nk'omuntu hati kyankimuriza niki? Ka yaaza akagamba ebigambo ebye nkabihurira. Naanye nkagamba ebyangye ebigambo akabihurira, ka yaaruga naarira. Anyway. Aba kunu. Wangi eh pastor nakwakiira. Muriyo muriyo. Turiyo pastor. Eh! Muriire mutashi? Turiyo pastor. Kama simu. Eh. Chero pastor nkureetera akatebe. Ah, kandi akatebe nakakinyoka nayeshitamiire. Nyowe nayeshitamiire mazima. Naninduga okwifa owa Girigori ngira nti beitu kunakuraba aha bantu bangye aba. Kwonka muriyo timwine nshonga mwine amagara marungi? Weena ka nooreebekaho enaku n'enki? Waashenga shi waaza hi? Ndiyo ninza okwifa omu rutookye okwo. Omu rutookye? Baaza oije baaza oije tushutame hanu tureebe. Hati tingyenda akahika oku ahi naaba ngiire kuri twaba tuguma omu rukiiko rw'ekibiina kyaitu eki ekitutandikire ekya tente. Reero hati ku mba nindugayo hati tiho naabugana nanka ekihiki yangira ngu ni muhara wa Kafaati. Kwonka waareeba omushusha oku arikwingana, ekihiki ni kihango, kiine amabunu, kyombekire gye. Naareeba ekihiki naashoberwa, ekihiki kiine amabunu, kyombekire gye. Noogira ngu shi bwo kimanyire ogu ou naashangire aha, ogu ou waabaire ayemereire aha? Aa, kiri waakireeba n'eihano. Na waakireeba naiwe noohurira waagira oti akamwenyo aha matama. Hati ku nkireeba ngira nti eki ekihiki tikikubaasa kugyendera aho. Nakyo kigaaniiza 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 kigambira otugambo kigambira otugambo nti nyine mutabani wangye kandi mutabani wangye nti mbwenu nawe takashwire kiti nangwa nanye tinkashwirwe nti ahaa nti mbwenu hati obwo otakashwirwe nti mbwenu hati nti nanegira ngu mukwata naki nimubaasa kukwatagana reero akutware obe omukazi we. Kireeba nka aha rubaju kyeshesa kicwa obunyaatsi obwa buri aha bwona kiburya buhwaho obwa buri naha kigaruka kyakiraho n'obundi obwa buri nka aha buseeri bw'omuhanda ogu twaba twemereireho nabwo kiburya buhwaho. Kiza kukununkirira obwa buryo omu misiri y'abandi kigira ngu obwa bureke batakushangayo bakama b'emisiri. Hati nkigira nti mbwenu hati waasharamu ki? Omwishiki taikiriza. Hati yozayo otereeze orwamukaaga tugyende nituza kuzayo tugyende tukiiheyo. Reero waamugambira ngu nyowe niinye nkumwenda? Ee! Nka naamugambira n'eiziina ryawe nkamugira ngu ni Kyojo. Nti omutabani wangye nibamweta Kyojo. Nyowe shwento nyowe orwamukaaga tindo. Haza kandi tinkwenda ngu okwate ebigambo byangye obiteere ahansi. Hati mbwenu hati noogira ngu naaza kunteekateekaho ata? Orwamukaaga nituteekwa kugyendayo nooteekwa kumushwera. Hati nyowe shwento gambira. Noomushwera! Nyowe mbe ntakakugambire ngu niinyenda omukazi hati. Oine emyaka engahi? Oine emyaka engahi? Kasha emyaka niyo erikushusha. Oine emyaka engahi? Oine ese emyaka 30. Iwe obanza oyereebe ahi wahika orushaija n'amareju ori aho ngu tokwenda kushwera. Noshusha n'eki ofiire ebigyere tokukora. Shwento nyowe ninza kushwera kwonka obwangye obwire obwangye tibukahikire. Ogwo omwana ogwo eki nkureebireho hati nibwo naaheza kukimanya ngu tokukora. Nikyoreka mwana wangye okafa ogwa buryo. Okafa ogwa buryo. Ahabw'okuba tinkakure, tihaine hi ndakureebire, n'omu bugyenyi, n'aha rufu, nanka ku barikugira ngu twaza omu bugyenyi, abatsigazi abandi ba, omwe abazaho, oraba akuzinisa, bakuzinisa abantu. Reero kiine ama, ki, nikwo, nikwo oine akazina kaawe, nikiguma nikizinira hamwe kiti ngu, kikwetooroora ahantu hamwe ngu, kikwetooroora, tiki, abandi bakwaitse abaishiki bariyo nibazinisa abaishiki nibazinisa, orikureba ku barwana n'okubarwanira. Omwanya gw'okugira ngu hagire omwishiki ogu waakwata, mbwenu nkaija hare omu bugyenyi bwa Timoseeho, omu bugyenyi bwa Timoseeho mazima abaishiki bakaba bari nka 50, aboojo mukaba muri nka bataano. Kwonka mazima abaishiki boona bakaijura aho, baarugaho baine n'okukwekwatira. Kiguma nikizina kikwetooroora kiti ahantu hamwe bati, kikwetooroorera ahantu hamwe bati bati bati. Shatu nyowe nkangiire kukwata abaishiki ninga nka nayo naaba ngiye kuzina nkakora ekyaba kintwire narugayo. Abaishiki boona bari aho nangwa kugira obura kugira ogu waakwataho. Hati mwana wangye Kyojo, nyowe naaza kufayo. Naaza kufayo nkutamburire reero nooza iwe otafayo naakukurondera aka otubaze kugira ngu ekintu kyawe kikaagaruka kyaka. Nyowe tinyine kundi shwena. Nk'omushaija Tinyine kundi nyowe obwire bwangye ku buraahike ninza kushwera. Kwonka ka nkugambire, naaza kugambira naaza kugambira Muduuku, ngambire ngambire nanka Girugoori, nituza kukukwata tukukwate tureebe ku oraabe nookora nainga ku oraabe waafiire ogwa buryo. Ekyemerero kya busha rurukaata. Abaishiki bari aha nibaguma nibeerebyaho nibeerebyaho nibeerebyaho. Nambwenu naaba ndimu nintambura omugongo ogu ndikurambura Abakristaayo kugira ngu reka mbanze hanuya naho ndabeho. So onkirize ngyende, obusingye bwa Ruhanga busigare rwagati y'omutima gwawe. Ruhanga naija kukora eby'embabazi. Kare obusingye obandeebere boona. Mazima. Yego. Eki pasita yangambira mukama kihikirire omu izina ryawe mukama. Hey, Pastor. Kyojo! K'amasimu. Asiimwe munonga. Oriyo? Turiyo mazima. Eh, nakushemererwa. Nye nakira. Ebiro ebi oine oku ombuzireho. Oine oku ombuzireho iwe ori munywani wangye nyowe ninkugambira. Ombuzireho. Emirimo pasita, emirimo nembuza. Ekyo kwegye ndeeba emirimo ekyo nakireeba. Kwonka shi hoona, hoona shi oburamu eizooba nka rimwe omu weeks nk'ibiri nangwa okareebekaho. Pasita noreeba hati Kamuhanda ku yagyenzire hati emirimo ei twabaire nitukora hamwe ei naabaire nshanga yakozire yoona niinye nkuba ngirimu hati niinye nyenka mbwenu. Kwonka shi ebyo bikiri aho nangwa kyojo? Ka nindeeba omu mutima gwawe harimu ekintu eki orikugyezaho kusindikiriza ngu kikwirire hare kandi amazima agari go orikukikunda. Haine ekintu kiri omu mutima gwawe, naiwe nookikunda kwonka nooguma nookiirizayo, nookiirizayo. Nyowe na naiwe nitumanya amazima. Pasita amazima go nikwo kiri. Hati shi mbwenu ekiremire n'enki? Hati nooreeba ekyojo, reka kweteeka aha stress yaawe. Noomanya omutima gwawe eki gurikukora ki? Eki gurikukunda. Iwe kuratira omutima gwawe. Eki orikukora kiri omu mutima gwawe, ba nikyo eki waakuratira. Noija kwehisa stress ya busha. Kandi oshange obumwe kitaaba kirungi. Ahabw'okuba Mukama enshonga zaawe yaaherize kukora ki? Kuzitaahamu. Kandi yaaherize kubitereeza byona. Mbwenu tinkureeba ahabwaki noyeteeka aha stress ya busha. Kuratira omutima gwawe kyojo. Ahandi reka nyambuke nandi omu Bakristaayo eriizooba. Kare pastor. Ego mazima. Eeh. Josh, wayetereize shi? Ekikunda kandi kuri nk'otaketereize, kwonjura ebi wabona n'enki? Kwetereeza ki? Kwetereeza ki? Hati mbwenu torikundeeba torikundeeba ngu hariho empinduka? Reero kandi mbwenu ekikari eki waateera eri izooba kyo ky'ensi yoona. Hati manya ekikari eki okukiteera kwona okukiteera, eki ekikari noomanya oku barikukyeta? Hati eki ekikari omu nkora eya kare tukaba nitukyeta wantangira nkahi? Nibakyeta wantangira nkahi? Hati. Ashi waanonda nyetereeze tuze. Kashate hurira mwana hati ebi ndikuba nakugambira nibyo ndikuguma ningarukamu. Biya shi nyowe koba otakangambire ngu twine ahu turikwenda kuza. Hati ngishoboka kukugambira nawe gye oyetereeze. Eryo izooba tokukimanya ngu nirwo rwamukaaga. Nyowe ka hatiine eki wangambiire, ka hatiine eki wangambiire ngu twine eki turikwenda kuza kukora. Tihaine eki orikumanya? Hati shi obu twaba tushutami hariya, obu twaba tushutami aha aha nju, ndikukugambira nti eriizooba Orwamukaaga nibwo turikuza kuza kureeba omwishiki oriya kuza kumwihayo. Omwishiki? Eki eki naakugambira eki n'eky'amabunu nikyo Okirya ari omwishiki kandi? Ee, kandi kanundi kanayeterize, kanasibire ekikaro eki barikweta muntanye, wantangira nkahi? Kanunkiri akari. Nkakugira nti omwishiki nyowe tinkumwenda. Iwe mwana otanteeza puresha okarara narwara nka za puresha zoona zanteerera aha. Nonteeza nka puresha y'amaguru nogwegwa akagwa. Kyanyiha kuri nataha amaizi nanaaba najwara esaati yangye mbaire nti nyangire kugiiha ngu ngijware omu kiro kikuru. Nagihata esaati nagijwire yoona buri omwe yagireebire. Tibakigaruka n'okugira ngu hati hati na nagijwara aha kiro kikuru bagire ngu ngu eka egi eyangye. Mbire ninkira kugijwarira omu nju, ngijwaramu nkingaho, ngijwariramu nkyeza ngijuura kugira ngu batagireebekaho aha murembe. Hati esaati nagiihayo nagijwire buri omwe yagireebire eipesha ryaha narisibire. Hati ngu nimpika ngu ngu iwe tokwenda? Kwonka shwento nyowe tinyine ahi nkuza. Ndiyo ninza kumariira aha kugogoora hariya mbiire ntakaherize. Aa haza hati kandi mazima tinkuza ku tinkuza ku tinkuza kunanka reka nje nkwereke. Nyowe hati tinkyenda kuzaniraho. Ekishaija kigiire aha kyaza aha kyarya obunyaata. Emboga ziri aha ziri hariya ziriyo nizeetara nizitoora oku nizeegyera ziti. Eki kiri hariya naakigambira ebigambo byangye. Ngu tinyowe tinkwenda ngu tinku. Nooza nooza. Shwento nyowe agarangaye tinkuzayo. Noomushwera noomushwera noomushwera. Kaminya nakikugambira noteekwa kuzayo noteekwa kugyenda oze kumushwera. Nyowe nabaho nabaho Shwento ndeka nyowe tinkuzayo. nabaho niteekwa kutoza kuza kushwera omushaija. Tinkuzayo. Ototeekwa nabaho noteekwa kugyenda nabaho noteekwa Mbwenu kwonka Ruhanga mazima n'ebikishaija emyaka engahi reeba oku kyo kyetooroora aha kikugira kiti kikugira kiti ngu kitiinire omukazi hati nk'eki bakyeta ki? Nk'eki bakyeta ki ekishaija kukikwigana ngu kitiinire omukazi? Reka nyegyereze kwegambira nabwe ndeebe eki reka ngyende ngambe nawe ndeebe nabwe ku araabe naaronda ondiijo mmurondere. Kandi mbwenu mbwenu kwonka Jojo! Eh, pastor. Eh, yabandi nabo. Eh, Ori omukuru. ndiyo. Kama simu. Asinga pastor. Ori omushwezi. Eh, ndimu nani ndugu hansi. Eh. Ati kandi nyindete boyote nyira ta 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 ta. Betwana n'obuhoro. Ati nyatereka nje. Eh. Uhikeho. Nganireho niwe hine enshonga eziragira ngu tuganiremu. Obundi akagira niwe oku wanzitereesamu ahabw'enshonga niwe zenzire kundema. Ah, ni nshonga ki ezayenda kukurema omwami ndya nabo kandi. Hati pasita enshonga eriho nyowe nangwa tindabanzire kuza kushoma omutwe mukuru gwayo. Abaana boona nibabanza bashoma emitwe y'enshonga, emitwe y'amakuru, emitwe yaki. Hati nyowe ninza kuhikira henyine. Noomanya ngu mutabani wangye Cuuju ninkubuurira isheeto. Kandi nimumanya kandi. Ni munywani waawe. Munonga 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 Cuuju ogwo. Nimbareeba buri kumwe buri hamwe buri hamwe. Ogwo mweru we kikakorwa Ruhanga. Webare. Mbwenu Cuuju emyaka yeye yaagyenda kwonka obu ari aho taine mukazi. Mbwenu obu ataine mukazi, hati haine omwishiki ou mbwine. Naamusigura n'omwishiki murungi atereire. Nangwa nyowe eki mukunzireho, aine aine ekibunu. Aine ekibunu naiwe waakireeba pasita. Ayaya ku noogira ngu ni nk'ekihebwayo. Oi! Kikaabaire nikiijura omu kitemere. Mukaakiteire omu kya kimwe kya ikumi kiijura, mukite omu ky'okusiiba kiijura, muteeke omu ky'ebihebwayo kiijura. Ekyo ekyo kibunu? Ee, ekibunu kyeye. Nimukisiimira omu byibo bishatu, nainga n'obu byakuba bina, byona ebiine ebyibo byijura. Kwonka mbwenu ndya nabo toriho Aine mboozi. ekibunu.